Recuerdo el día en que mi mundo se derrumbó como si fuera ayer. El sol de Sevilla quemaba mi piel mientras esperaba en la catedral, con el birrete ladeado y el corazón latiendo al ritmo de los tambores flamencos. Pero mi familia no apareció. No fue un olvido casual. Lo supe cuando encontré la nota en el bolsillo de mi madre. Garabateada con su letra temblorosa, déjala sola. Es lo mejor para todos. Esa traición no era accidental, era un veredicto familiar. Un castigo por ser la oveja negra que soñaba con más que servir mesas en el bar de mi padre. En ese instante, juré que no sería la víctima eterna. Tomé el primer tren a Madrid, cambié mi nombre de Isabel Ruiz a Elena Vargas, y comencé a tejer una red de venganza que los arrastraría a todos al abismo que me habían cavado. Pero la verdadera sorpresa vino después. El secreto que desenterré no era solo suyo, sino mío también. Y ese giro me obligó a cuestionar si la sangre que compartíamos era veneno o salvación. Me llamo Elena ahora, pero antes era Isabel, la hija invisible de una familia que fingía ser unida bajo el calor sofocante de Sevilla. Crecí en el barrio de Triana, donde el Guadalquivir serpentea como una vena abierta, llevando consigo los secretos de generaciones de rencores. Mi padre, Manuel Ruiz, regentaba un bar de tapas en la Plaza de España, un lugar ruidoso lleno de turistas borrachos y lookers que contaban chismes como si fueran rosarios. Mi madre, Carmen, era la reina de las sombras, bordaba mantones de Manila en el piso de arriba, sus dedos agrietados por años de silencio cómplice. Y luego estaban mis hermanos, Javier, el mayor, un empresario en ascenso que pisaba cuerpos para trepar, y Lucía, la princesita que absorbía todo el cariño como una esponja en el aceite de oliva. Desde niña, supe que no encajaba. Mientras Javier estudiaba en la universidad con becas que yo misma le había ayudado a conseguir falsificando ensayos, yo limpiaba mesas hasta que las manos me sangraban. Eres la fuerte de la familia, me decía mi madre. Pero sus ojos decían otra cosa, no sueñes tanto, Isabel, o te romperás. Soñé de todos modos. Me matriculé en secreto en la Universidad de Sevilla, pagando matrículas con propinas robadas y noches en vela. 4 años después. Graduación. El día que cambiaría todo. Llegó el 15 de junio, un mediodía abrasador. Me había puesto el vestido negro que cosí yo misma, con encaje de mi madre robado del cajón. La catedral de Sevilla bullía de vida, togas rojas ondeando como banderas de victoria, padres llorosos abrazando a sus hijos, flashes de cámaras eternizando momentos. Yo estaba allí, sola, escaneando la multitud con el corazón en la garganta. ¿Dónde están?, me preguntaba, ajustando el birrete que me picaba en la frente. Javier había prometido venir desde Madrid. Lucía juró que cerraría su boutique por media hora. Mi padre, incluso, había murmurado algo sobre orgullo. Pero el reloj avanzó. El decano pronunció mi nombre, Isabel Ruiz, con honores en literatura, y subí al podio con las manos vacías de aplausos familiares. Bajé las escaleras con una sonrisa forzada. Felicitaciones ajenas resonando huecas. Afuera, el sol me cegó. Y entonces lo vi, un sobre blanco en el buzón de mi piso compartido, con el sello del bar de mi padre. Lo abrí con dedos temblorosos. Dentro. Una nota: no vinimos porque no eres parte de esto. Javier necesita el foco ahora. Olvídalo y sigue sirviendo. La firma era de mi madre, pero reconocí la mano de Javier en las palabras. No era olvido, era borrado deliberado. Me hundí en el suelo de azulejos fríos, el diploma arrugándose en mi puño. Lágrimas calientes rodaron, no de tristeza, sino de una furia primordial, como el fuego que devora los naranjos en verano. Esa noche, no dormí. Caminé por las ramblas del río, el agua negra reflejando las luces de los bares flamencos.
Pensé en las veces que había callado cuando Javier me robó el crédito de un poema para su portafolio. Cuando Lucía usó mis ahorros para su luna de miel falsa. Cuando mi padre me golpeó por distraerme de las cuentas del bar. Todo por el honor familiar. Esa excusa andaluza para pisotear a los débiles. Pero yo no era débil. Al amanecer, entré en una gestoría cutre en el centro. Pagué 200 euros por un nuevo DNI. Elena Vargas. Un nombre anónimo, como el de una turista perdida. Empaqué una maleta con lo esencial, mi máquina de escribir. El collar de mi abuela materna, el único tesoro no envenenado y un bloc de notas donde garabatearía mi plan. El tren a Madrid partió a las 7 a.m., silbando como un lamento. Me senté junto a la ventana, viendo Sevilla alejarse, sus torres góticas, sus patios floridos, su familia que me había escupido. Volveré, me juré, pero no como Isabel. Como la tormenta que arrasa todo. En Madrid, alquilé un cuchitril en Malasaña, un barrio de grafitis y sueños rotos. Trabajé de camarera en un café literario, pero de día, estudié Derecho, Psicología. Cómo desarmar a un enemigo desde dentro. Mi primer objetivo, Javier. El hermano estrella, el que me había robado la luz. Pasaron meses. Leí sobre él en la prensa local, Javier Ruiz, nuevo socio en firma inmobiliaria sevillana. Sonreí al ver su foto, esa cara de niño bueno con ojos de serpiente. A que es su email con un tutorial o leen nada sofisticado. Solo su contraseña predecible, familia 123. Descubrí correos, deudas ocultas. Sobornos a funcionarios para un proyecto en Triana. Perfecto, murmuré, guardando capturas. Pero no actuaría aún. La venganza es un vino que se deja reposar. Una noche, recibí una llamada de Lucía. Isabel, ¿dónde estás? Mamá está enferma. Su voz era miel envenenada. Colgué sin responder. ¿Enferma? Mentira. Lo supe porque investigué. Mi madre estaba en un crucero con mi padre, celebrando aniversario. El nudo en mi estómago se convirtió en acero. Empecé a escribir cartas anónimas a la firma de Javier, insinuando irregularidades. Nada directo, solo semillas de duda. Vi las primeras grietas, un artículo en El País sobre investigaciones en sector inmobiliario sevillano. Sonreí en la oscuridad de mi habitación. El collar de la abuela apretado en mi mano como un talismán. Pero el verdadero conflicto surgió cuando conocí a Diego. Un periodista freelance en el café, con ojos castaños que veían demasiado. Pareces alguien que carga un secreto, me dijo una tarde, mientras servía su cortado. Le conté una versión edulcorada, familia distante, sueños grandes. Él asintió, compartiendo su propia historia de traición, un padre ausente, una madre rota. Por primera vez, sentí algo más que odio, conexión. Pero Diego era el puente, el mediador involuntario. Si vas a por ellos, asegúrate de que valga la pena, me advirtió. No le dije que ya era tarde. El año pasó en una bruma de planificación. Cambié de trabajo a una editorial pequeña, donde mi talento para las palabras floreció. Publiqué un relato corto bajo pseudónimo, La sombra de la familia, sobre una hija borrada. Vendió Miles. Dinero. Poder. Y entonces, el primer golpe, envié las pruebas a la competencia de Javier. Un escándalo menor, pero suficiente para que perdiera un contrato. Su llamada llegó esa noche. Isabel, ¿eres tú? ¿Qué coño haces? Bloqueé el número. El juego había comenzado. Madrid me transformó, pero Sevilla me perseguía en sueños. Las noches en Malasaña eran un torbellino de neonises, pero yo me despertaba sudando, oyendo la voz de mi padre gritando, eres una carga. Isabel. Elena Vargas era mi armadura, pero debajo latía la herida abierta. Diego se convirtió en mi ancla.
Cenábamos en tabernas ocultas, compartiendo tapas y confidencias. Él investigaba corrupción para un blog independiente, y yo le filtraba datos sobre Javier sin revelar mi conexión. Esto podría hundirlo, decía él, ajeno a mi sonrisa lobuna. Un día, recibí un paquete, una foto enmarcada de mi graduación falsa, con mi familia posando en el bar como si nada. Adjunto. Una nota de Lucía. Vuelve, hermana. Papá está arrepentido. Arrepentido. La palabra me revolvió el estómago. Recordé las palizas, las noches encerrada en el sótano por desobedecer. No. En cambio, profundicé en el pasado familiar. Contraté a un detective privado, un viejo andaluz con acento ronco, para desenterrar huesos. Las revelaciones llegaron como un diluvio. Mi abuela materna, Rosa, no había muerto de viejo como decían, se suicidó tras descubrir que mi abuelo, el patriarca Ruiz, había tenido una aventura que arruinó a su hermana. La familia protege lo suyo, me explicó el detective por teléfono, incluso si es podredumbre. Y luego, el golpe. Javier no era hijo biológico de mi padre. Un secreto guardado por mi madre, quien lo usaba para chantajearlo en silencio. ¿Por qué? Porque Javier, en su ambición, había empujado a mi abuela al borde al filtrar rumores sobre ella para ganar un ascenso en la juventud. Furia pura. No era solo mi graduación, era un ciclo de traiciones tejidas en la sangre. Decidí golpear más fuerte. Usando mi nuevo estatus en la editorial, organicé un evento literario en Sevilla, Voces Silenciadas. Invité a periodistas, incluido Diego. Javier fue el cebo, le envié una invitación anónima prometiendo revelaciones sobre el Imperio Ruiz. Vino, con su traje impecable y sonrisa de tiburón. El evento fue en el Teatro Lope de Vega. Luces tenues y público expectante. Leí un extracto de mi relato. Alterado, nombres cambiados. Pero obvio para quien supiera. Javier se removió en su asiento, sudando. Después, en el cóctel, lo arrinconé en un pasillo. Hermano, susurré, bienvenido al infierno que me regalaste. Su rostro palideció. Isabel, Dios, ¿qué quieres? Justicia, respondí. Y le mostré el dossier, pruebas de sus sobornos, el secreto de su paternidad. Se derrumbó contra la pared, balbuceando promesas. Lo hice por nosotros. Mamá dijo que eras inestable. Inestable. La palabra me quemó. Lo dejé allí, temblando, y salí al balcón, donde Diego me esperaba. Lo vi, dijo. Es tu familia, ¿verdad? Asentí, y por primera vez, lloré en sus brazos. No de debilidad, sino de alivio. Pero el alivio duró poco. Lucía apareció al día siguiente en Madrid, golpeando mi puerta como una posesa. Estás destruyendo todo. Papá tuvo un infarto por tu culpa. Mentira otra vez. Verifiqué, mi padre estaba en el bar, sirviendo cañas como siempre. Pero usé la visita. La invité a café, fingiendo remordimiento. Mientras charlaba, grabé su confesión. Javier nos convenció de no ir a tu graduación. Dijo que eras una vergüenza, que robarías su brillo. La dejé ir, pero el audio fue a Diego. Un artículo salió en su blog, El Imperio de los Ruiz, traiciones internas. Javier perdió clientes. Lucía, su boutique embargada por deudas que yo había inflado anónimamente. El conflicto se extendió como aceite en sartén. Mi madre me llamó. Voz quebrada, hija. Por Dios, para. Somos sangre. Sangre. La misma que me había negado. La sangre no perdona, respondí, y colgué. Pero internamente, la duda carcomía. ¿Era yo el monstruo ahora? Diego me lo recordaba, la venganza es un espejo, te muestra lo peor de ellos, pero también de ti. Lo besé esa noche,
desesperada por anclarme a algo puro. Hicimos el amor en mi cama deshecha, sus manos borrando las cicatrices invisibles. Pero al amanecer, planeé el siguiente paso, confrontar a mi padre. Viajé a Sevilla en un ave veloz, el paisaje andaluz desfilando como recuerdos borrosos. El bar estaba igual, humo de cigarrillos, risas falsas, olor a jamón y resentimiento. Entré como Elena, turista curiosa. Pidió una tapa, pero mis ojos lo delataron. Isabel, gruñó, dejando caer el vaso. O lo que quede de ti. Nos sentamos en la trastienda, entre barriles de vino y facturas impagas. ¿Por qué?, exigí. Él evadió, hablando de tradiciones, de mantener el nombre. Pero cedió. Javier nos lavó el cerebro. Dijo que tu éxito nos humillaría, que eras egoísta. ¿Egoísta? La palabra me impulsó. Revelé el secreto de Javier. Su rostro se contorsionó en odio puro. Ese bastardo, escupió. Aliado involuntario. Dejé Sevilla con una promesa, el bar caería. Manipulé reseñas online. Filtré quejas a Sanidad por plagas inventadas. Negocio en picada. Mi padre vendió parte de las acciones a un rival yo, a través de un testaferro. Dinero en mis manos, poder en mis venas. Pero el twist se avecinaba. Inocente al principio, una carta de la abuela, encontrada en el ático por el detective. Para mí, Isabel, la verdad te liberará, pero te destrozará. La carta de la abuela era un veneno dulce. Palabras garabateadas en papel amarillento, hija mía. Carmen, si lees esto, es porque el ciclo continúa. Yo fui la primera traicionada, tu padre me robó la herencia de mi hermana para el bar. No lo odies, entiende que el miedo nos hace monstruos. Pero el golpe final, Isabel, no es Ruiz. Eres hija de un amor fugaz que Carmen tuvo antes de Manuel, un periodista que huyó. Lo supe por las fechas. Protégela de esta mentira. El mundo giró. No era su sangre. ¿Por eso el rechazo? No. La carta continuaba, Carmen lo sabe. Y lo usa para controlar a Manuel. Dile la verdad, o el odio te consumirá como a mí. Arrojé la carta al Guadalquivir desde el puente Triana. Pero las palabras se clavaron como espinas. Venganza contra inocentes. No, contra mentirosos. Llamé a Diego. Voz ronca, necesito verte. Él llegó esa noche, tren nocturno, y le conté todo. Sus ojos se nublaron. Elena. Isabel. Esto cambia nada. Eres tú quien eliges. Me hizo el amor con ternura feroz, susurrando te quiero por primera vez. Pero el amor era frágil ante el abismo. Regresé a Madrid decidida, confrontación total. Organicé una cena familiar falsa, invitándolos bajo pretexto de reconciliación. Alquilé una finca en las afueras de Sevilla. Olivos centenarios, testigos mudos. Llegaron desconfiados, Javier con traje arrugado, ojos hundidos, Lucía con maquillaje que no ocultaba ojeras, mi madre apoyada en mi padre, frágil como porcelana. Yo, Elena, anfitriona impecable en vestido rojo sangre. La cena fue un baile de máscaras. Brindamos con Rioja, charlando banalidades. He cambiado, dije, sonriendo. Por fin soy libre. Javier bufó, libre para jodernos. Querrás decir. Explosión. Saqué el dossier. La grabación de Lucía. La carta de la abuela. Lynn. Ordené. Silencio sepulcral mientras devoraban las páginas. Mi madre sollozó, es mentira. Isabel. Eres mía. Pero sus ojos traicionaban pánico, no negación. Javier se levantó, rojo de ira, maldita traidora. Todo por una graduación de mierda. Lo abofeteé, el sonido ecoando como un trueno. No por la graduación. Por las vidas que pisoteasteis. Mi padre intervino. Voz grave, basta. Somos familia. ¿Familia?
Escupí. La que me borrosteis. Revelé mi sangre, ¿no soy Ruiz? Soy Vargas de nacimiento. ¿Cómo elegí? Caos. Lucía gritó. Mi madre se desmayó. Javier juró demandarme. Huí al jardín. Lluvia repentina azotando los olivos. Diego, oculto como mi sombra, me abrazó. Lo hiciste, murmuró. Pero el clímax se cernía. Horas después, en la finca, un grito. Javier había intentado quemar los documentos, pero el fuego se extendió. Llamas devorando cortinas, humo negro elevándose. Corrimos, tosiendo, mientras bomberos aullaban a lo lejos. Javier, chamuscado, me miró con odio puro. Esto no acaba. El escándalo estalló. Prensa, incendio en finca sevillana, familia Ruiz en el ojo del huracán. Javier arrestado por fraude agravado. Las pruebas que planteé eran irrefutables. Lucía, arruinada, vendió todo y huyó a Marbella con un amante dudoso. Mi madre, hospitalizada por estrés, me escribió, perdóname. La verdad es peor que la mentira. Mi padre cerró el bar, viviendo de pensiones míseras. Yo, en Madrid, saboreaba la victoria amarga. Dinero de la editorial fluía. Mi libro Sombras heredadas se publicaba. Bestseller instantáneo. Pero la honda, pesadillas donde era yo la que ardía. Diego propuso matrimonio en un parque nevado invierno madrileño. Copos como absoluciones. Construyamos algo nuevo, dijo. Acepté. Anillo frío en mi dedo. Sin embargo, el twist acechaba. Una llamada anónima, Elena. Oh Isabel, tu padre biológico vive en Barcelona. Sabe de ti. El corazón se detuvo. Otro secreto, otro enemigo. Oh Salvador. La venganza no era lineal, era un laberinto. Barcelona me llamó como un faro en la niebla. Dejé Madrid con Diego, pretextando investigación para el libro. Él, leal, no preguntó mucho, su amor era mi refugio. Pero la duda no se erosionaba. ¿Y si es una trampa? Murmuró en el ave, su mano en mi rodilla. Entonces la desarmo, respondí, pero internamente temblaba. El nombre, Antonio López, periodista jubilado, viviendo en Gracia, barrio bohemio de grafitis y gatos callejeros. Lo encontré en un café modernista, sorbiendo café con leche, periódico abierto en Crónicas Olvidadas. 60 y tantos, pelo plateado, ojos que devoraban el mundo como los míos. Elena Vargas, me presenté, sentándome sin invitación. Parpadeó, reconociendo el fantasma. Carmen. ¿Ella te envió? Negué, y solté la carta de la abuela. Lágrimas en sus surcos. Fui un cobarde, confesó. Tu madre y yo, un verano en Sevilla, 1990. Huí por un trabajo en Madrid, miedo al compromiso. Cuando supe del embarazo, era tarde, Manuel la reclamó. No odio, sino vacío. ¿Por qué ahora? Pregunté. Vi el escándalo de los Ruiz. Tu libro. Eres mi hija, luchando sola. Hija. La palabra dolía y curaba. Pasamos días caminando la Sagrada Familia, hablando de periodismo, de traiciones pasadas. Él había documentado escándalos en Andalucía, incluyendo uno sobre el abuelo Ruiz, evasión fiscal que hundió familias humildes. Tu venganza es poética, dijo, pero te ha liberado. No. Regresé a Sevilla para el golpe final. Mi padre, demacrado en un piso alquilado, me recibió con brazos abiertos. Hija, lo siento. Fingí perdón, pero saqué el último pruebas de Antonio. No eres mi padre. Su rostro se quebró. Lo supe siempre. Por eso te odié, eras el recordatorio de su infidelidad. Confesión catártica, él había orquestado el olvido de la graduación para proteger a Javier, su verdadero hijo. Lo grabé todo.
El clímax estalló en un juzgado sevillano. Demande por difamación y daños morales. Usando las grabaciones. Prensa bullía, hija perdida contra Clen Ruiz. Javier. Libre bajo fianza. Testificó contra mí, es una mentirosa obsesionada. Pero Antonio apareció. Testigo sorpresa. Revelando la paternidad con Ann rápido. Twist, mi madre. En el estrado. Colapsó confesando todo. La usé a Isabel para castigar a Manuel. Era mi venganza contra él. El jurado, atónito, falló a mi favor, indemnización millonaria. El bar expropiado. Euforia y náuseas. Javier emigró a Latinoamérica. Arruinado. Lucía, adicta a pastillas. Enrique. Mi madre, en asilo psiquiátrico. Cartas semanales de arrepentimiento que quemaba. Mi padre, solo, intentó suicidio, lo salvé anónimamente, llamando ambulancia. Hijo de perra, pero humano. En Barcelona, Antonio me ofreció un piso compartido. Construye conmigo. Diego, celoso, discutió, esto es huir, no sanar. Primera grieta. El amor se resquebrajaba bajo el peso de mis demonios. La indemnización me convirtió en millonaria overnight, pero el dinero era sal en la herida. Invertí en una fundación, Voces Olvidadas. Becas para hijos de familias tóxicas en Andalucía. Ironía, salvando a otros de lo que me mató. Pero internamente, el vacío rugía. Diego y yo nos mudamos a un ático en Madrid, vistas al retiro. Pero las noches eran batallas. Me cambiaste por un fantasma, gritaba él, refiriéndose a Antonio. No, te elegí a ti, respondía, pero mis viajes a Barcelona decían lo contrario. El conflicto escaló cuando Antonio reveló más, había escrito un libro sobre el abuelo Ruiz, exponiendo corrupción que llegaba a políticos actuales. Colabora conmigo, pidió. Acepté. Coautora anónima. El libro. Raíces podridas. Destapó redes. Javier había estado involucrado en blanqueo para un ayuntamiento sevillano. Nuevo arresto para él. Cadena perpetua casi. Pero el precio, amenazas. Anónimos en mi buzón para humores como tu abuela. Perenoye. Diego me vigilaba. Arma en cajón ilegal. Pero su amor era feroz. Una noche. Intrusos en el ático, máscaras, cuchillos. Lucha caótica, Diego herido en el brazo, yo con un corte en la mejilla. Policía, venganza familiar. Fuimos a una cabaña en la sierra de Guadarrama. Nieve eterna. Allí, confesiones. Te perdono, dijo Diego, vendando mi herida. Pero para o nos matan. Dudé. La venganza era adictiva, como el flamenco que quema el alma. Llamé a mi madre en el asilo. Mamá, ¿por qué? Su voz. Un hilo, miedo. Hija. Temí que supieras y nos dejaras. Hice hate, te perdono. Colgué. Lágrimas heladas. Twist mayor, Lucía apareció en la cabaña. Demacrada. Pistola en mano. Javier me envió. Dice que acabes o él acaba contigo. Lucha, la desarmé. Pero su llanto me rompió. No quería. Él me obliga. Revelación, Javier. Desde prisión. Orquestaba todo vía un guardia corrupto. La abracé. Hermana rota. Juntas lo paramos. Denunciamos. Redada, Javier extraditado. Red desmantelada. Victoria pírrica. Lucía se quedó conmigo. Rigep compartida. Diego sanó, pero la cicatriz física era nada ante la emocional. Casémonos, propuso. Boda simple en el retiro. Primavera florede. Votos, en la traición encontré fuerza, en ti, paz. Pero la paz era ilusión. Antonio murió de infarto meses después, dejando herencia, su archivo. Pruebas de que mi madre había saboteado mi admisión universitaria inicial por celos. Odio renacido. Pero lo enterré.
Mi libro secuela, bestseller. Pero reseñas divididas, heroína o villana. Años después. Elena Vargas era un nombre en luces, conferencias en Madrid. Fundación expandida a toda España. Lucía. Redimida. Manejaba las becas. Nos reconciliamos en terapia. Cicatrices compartidas. Diego y yo. Padres de una niña. Sofía nombrada por la catedral de mi graduación perdida. Vida idílica. Pero sombras acechaban. El clímax final, invitación a Sevilla para reconciliación familiar. Mi padre. Solo. Quería cerrar heridas. Fui. Con Diego y Sofía. Corazón blindado. El bar reconstruido. Bajo nuevo dueño yo. Anónima. Nos sentamos en la trastienda. Mismo sitio de confesiones pasadas. Perdóname. Suplicó. Ojos nublados. No por mí. Dije. Por lo que fuiste. Firmamos papeles, herencia dividida. Pero emocionalmente. Vacío. Mi madre salió del asilo para el encuentro. Frágil, pero lúcida. Eres mi orgullo ahora, murmuró, abrazando a Sofía. Lágrimas genuinas. Javier, en prisión. Envío carta, hermano o no. Lo siento. La quemé, pero guardé cenizas como recordatorio. El twist definitivo, en el ático de Antonio. Encontré una caja, cartas de mi madre a él, amores no resueltos. Yo era el puente, no la víctima. La venganza fue mi nacimiento, escribí en mi diario. Regresé a Madrid, pero nunca regresé de verdad. Sevilla era un fantasma. Hoy, miro a Sofía jugar, y juro, romperé el ciclo. La familia no es sangre, es elección. Mi venganza no fue destrucción, sino renacimiento. Pero en noches de tormenta, susurró al viento, valió la pena. El silencio responde, sí, porque me hice libre.